sa may Quarry Crossing Tugbok. Ayan, Carlo Nograles, wala, hindi siya nakakuha. Tatay Digong, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65. Okay, dito tayo sa may crossing Quarry, Tugbok, Davao City. Magkalisurvey tayo dito for Mayor, Davao City. Bishop, Ubus, Tatay Digong, Nograles. Meron tayong listahan dito. Ma'am, okay lang. Ma'am, magkuha lang ko ha. Kalisurvey lang ko dito sa may Quarry Crossing. Ayos, sir. Natay Mayor, Bishop, Tatay Digong, Nograles. Butante man mo, no? Ayos, sir. Oh. Wala yun, sir. Tatay Digong. Tatay Digong ikaw, ma'am. Solid na, Dularte. Tatay Digong. Solid, Tatay Digong sila. Butante mo, no? Ikaw, ma'am. Ayos, sir. Tatay Digong. Tatay Digong. Okay, shoutout doon sa may gas station. Sir, gas station rin. Next gas, sir. Fiksa. Okay, ha? Namin itong palingki, no? Ayos, sir. Sige, thank you. Salamat. Tuyok ko, tuyok. Andito tayo sa may gas station. Dito sa may Tugbok tayo. Sir, good morning. Okay lang, sir? Mayor, kalisurvey lang ni Mayor sa Davao City. Nakapili na mo? Oh. Bishop, Tatay Digong, Nograles. Come. Survey lang. Mayor. Digong, ikaw, ma'am. Digong. Oh, shout out, walang, kalisurvey lang. Mayor sa Davao City. Bishop, Tatay Digong, Duterte, yapon sila. Thank you, ha? Survey lang. Thank you. Okay, thank you. Lakbay Pangarap. Oh, sa YouTube. Survey lang, thank you. Ito tayo. Pwede mo survey. Ma'am, okay lang, ma'am. Ngayong buntag. Kalisurvey lang, Mayor sa Davao City. Bishop, Tatay Digong, Nograles. Mayor. Survey lang. Di sa may Tugbok. Ako lang isulat. Survey. Tatay Digong. Survey lang niya. Ikaw, ma'am. Mayor sa Davao City. Tatay Digong Japon. Tugbok, Davao City. Hello. Digong. Butante man mo, no? Digong. Vlog kayo, no? Okay lang. Shout out diri sa iyong tindahan sa may crossing Quarry, Tugbok. Ikaw, makabuto na ka? Ang sa'yo mong kuhan niya. Oh, thank you. Kasi kuhanin mo si pangalan si mo. Lakbay Pangarap sa YouTube. Lakbay pangalan. Thank you sa YouTube, YouTube. Thank you. Nani palingki, no? Palingki na diri. Palingki. Thank you. Ayan. Okay lang, goy. Survey lang. Mayor sa Davao City. Nana ka napili. Bishop, Tatay Digong. Nograles, Tatay Digong. Gapon siya. Okay, thank you. Goy. Hello, ma'am. Mayong paudto naman. Kali-survey lang ni Mayor sa Davao City. Nakapili, nakakarungmayo. Bishop, Tatay Digong. Nograles. Tatay Digong. Kawalan din mo speakers, no? Tatay Digong. Ikaw, ma'am. Survey lang. Mayor. Asa na? Sa government na, sir? Dili, wala na siya. Public wala na siya. Kanang survey lang. Volunteer lang. Wala may pirma. Survey lang ni ma'am. Dalaw. Thank you. Mayo naman good. Diction Mayo. Thank you. Ito tayo. Panta to. Andito tayo sa may Tugbok. Yan o, crossing Quarry. Ayan, dito. Malaki na ang pagbabago dito sa may Tugbok. Mga development dito. Marami ng mga negosyante. Koy, okay lang, Koy. Dahil sa may Tugbok, walang siya kanang kalisurvey lang. Mayor sa Davao City. Bishop, Tatay Digong, Nograles. Tatay Digong. Survey lang siya, karong Mayo. Thank you, ha? Kato dari. Tuloy tayo. Pasok tayo doon niya. Palingki nila. Ito yung crossing dito. Doon tayo. Crossing Quarry. Yan. Nag-survey lang tayo dito. Nandito medyo may maraming tao dito. Tignan natin. Ayan o. Hello, ma'am. May udto. Ma'am, okay lang, ma'am. Kali-survey lang. Mayor sa Davao City. Natay Bishop, Tatay Digong, Nograles. Ikaw, ma'am. Digong. Survey lang, ha. Thank you. Ding. Ito tayo. Okay. Sir, okay lang, sir. Kali-survey lang. Mayor sa Davao City. Bishop, Tatay Digong, Nograles, Tatay Digong. Isa may crossing Quarry. Ikaw, sir. Survey lang. Nga. Tatay. Thank you. Ha, survey lang. Take na nato nga. Thank you. Dito.
Ito tayo. Ayan o. Tatay Digong. Kalisurvey lang tayo. Boss! Kalisurvey lang ni Boss. Mayor sa Davao City. Bishop, Tatay Digong, Nograles. Tatay Digong. Ningod to. Okay. 11 pa na tayo yun. Udto tayo kasi baka mamayang hapon magulan tayo sa may quarry. Sir, okay lang sir? Walang, Kalisurvey lang, Mayor sa Davao City. Bishop, Tatay Digong, Carlo, Tatay Digong, thank you. Sir, okay sir, shout out sa Bishop, Barbershop. Tatay Digong. Sa harap, Tatay Digong. Lagi, Tatay Digong siya, Sara. Ikaw sir, survey lang. Tatay Digong. Tatay Digong. Ikaw sir, survey lang, bilang. Mayor, Digong, Tatay Digong. Okay, thank you sir ah. Thank you. Survey lang. Dita. Ayan o. Dito, papunta ito ng taon-taon dito. Dito, pakalinan dito. Yan, dito tayo. Gidnon. Ayan o. Tatay Digong pa dito. Basket, Mayor. Okay, shoutout kay Attorney Rachel Susubrado. Okay. Tayo. May music dito. Sir, ito tayo. Okay na sir? Kali survey dito. Sir, butante mo sir? Davao City, Mayor. Kali survey lang, Mayor. Bishop, Tatay Digong, Nograles. Ikaw man na. Walang, survey lang, survey. Ay, survey. Ikaw man na yung parang. Pili lang ka, si Bishop, Tatay Digong, Carlo. Tatay Digong. Survey lang, survey. Ayan, thank you. Survey rin na. Survey, thank you. Digong na. Survey lang, sir. Okay, busy pa sir, thank you. Ma'am, okay lang, survey lang. Butante, mangga, butante. Yes. Oh, Mio sa Davao City. 30. Duterte, tatay. Survey lang ya. Sige, kisa pa? Napa dia? Wala na. Oh, sige lang ha. Bagi lang ko. Thank you, shout out dire sa Omni. Thank you. Dito sa my hardware. Sir, busy mga sir. Okay lang sir. Mio sir, Mayor, Davao City. Bishop, Tatay, Carlo, Tatay Digong. Okay, ayo. Sir, ikaw sir. Busy man, okay lang? Tatay Gapon, sige sir ha. Ayo sir. Salamat. Survey lang. Ito tayo sa may crossing quarry. Tingnan natin dito. Survey lang tayo. Hello. Ma'am, okay lang ma'am? Kali survey lang ni mama. Davao Mayor. Naka napilihan ma'am Mayor sa Davao. Ay, Tatay Digong. Tatay Digong, Bishop, Tatay Digong, Nograles. Tatay Digong. Survey lang ha. Ikaw ma'am. Digong, Tatay Digong pa rin. Okay, thank you. Ayan, survey lang. Sir, ikaw sir. Survey lang sir. Mayor. Tatay Digong. Survey lang sir ha. Crossing ko man yun. Quarry no? Kuwari. Oh, thank you. Sir oh. Survey lang. Okay. Thank you. Lagi thank you sir ha. Salamat. Okay, dito tayo. Si Tatay Digong pa rin ang napili. Sir, okay lang sir. Kali survey lang, Mayor sa Davao City. Nakapili na ka? Bishop, Tatay, Tatay Digong. Nograles, Tatay Digong. Survey lang di sa may crossing quarry, Tugbok. Thank you. Hello. Okay lang, guys. Survey lang, Mayor sa Davao City. Di sa may Tugbok. Nakapili lang, Bishop, Tatay Digong, Nograles. Tatay Diggs. Tatay Diggs. Ayo sa biyahe. Vlogger na. Thank you. Shout out. Sir, okay lang, sir? Decided pa? Nakapili na ka, Mayor sa Davao City. Mayor, Bishop, Tatay Digong, Nograles. Survey lang. Ikaw na. Survey lang. Pili lang ka. Kaya akong isulat. Asa man ka? Kay Bishop, Tatay, Nograles. Survey. Survey na. Survey lang. Okay lang? Kantigong mo ko. Tatay Digong. Survey lang. Ito, Tatay Digong. Thank you. Sana. Survey lang ha. Ma'am. Okay lang, ma'am? Hello, ma'am. Thank you. Ma'am, okay lang? Butante ka? Thank you sa Tugbok. Sir, okay lang sir? Sa Tugbok, sir, Mayor. Nakapili na ka? Duterte si Busing. Okay. Thank you. Survey lang. Ito tayo dyan. Tignan natin dito. Kabila tayo. Yan. Koy. Okay lang. Sorry. Yan. May barrier may barrier. Survey lang, survey. Mayor sa Davao City. Bishop, Tatay Digong, Nograles. Nakapili, butante. Oo. Ka sir. Tatay Gapon ka sir. Paano wala? Ha? Asa man man eh? Survey lang, survey. Survey. O Mayor. Tatay Tatay Digong. Survey lang ni para karong Mayo.
Tatay. Ano na, kurita sa tanan. Thank you. Ha? Sige, thank you. Tatay, digo. Sa Tugbok, Crossing Quarry, no? Salamat. Sir, okay lang, sir? Survey lang, sir. Dahil sa may Crossing Quarry, okay lang. Mayor. Nakapili ka, Bishop, Tatay, Nograles. Dito lang ko, basta kayo na ako, ibutor na diya. Sige, ko lang. Sa Mayo na lang ka magbuto. Sige, okay lang. Ikaw. Ikaw, sir. Digong. Tatay Digong. Nga, decided si Busing. Nabor kong tatay di ko. Okay lang. Sige. Ikaw, sir. Pili ka, karong Mayo ni. Mayor, Bishop, Tatay Digong, Carlo. Ano mga pilihan? Pili lang ka. Si Mayor mo. Kangan dati na, idol na to. Tatay Digong, Mayor, Crossing Quarry, Tugbok. Hindi nga pwede. Wala kami kung ano dito? Ano to? Nagluwat. Wala kay tao dito, no? Wala pa man. Ay, dara, orang. Umuwi na kayo, no? Sige lang. Okay. Dito tayo sa may kuan. Balik na ko dito, highway. Okay, ito tayo. Ito kasi patanghali na tayo. Dito tayo magtanghali sa Tugbok. Ngayon tayo nagkakali-survey kasi baka mamayang hapon magulan. Kaya dito tayo. Tingnan natin. Hello. Okay lang, butante ka. Okay lang, kali-survey lang ni ma'am. Mayor sa Davao City. Thank you. Hindi pa. Dito tayo. Kasi tanghali na eh. Dito tayo, kali-survey tayo dito. Tingnan natin. Sir, okay lang, sir? Kali-survey lang, sir. Okay lang. Mayor sa Davao City. Napilian si Bishop, Tatay Digong, Nograles. Tatay Digong. Survey lang, sir, ha? Thank you. Asa page niyo siya? Lakbay Pangarap sa YouTube. Thank you. Survey tayo dito. Tingnan natin kung may tao pa dito. Ayan, Quarry tayo. Tugbok. Dito. Tingnan natin. Wala na. Doon tayo sa may highway ngayon. Balik tayo doon. Ma'am, okay lang, ma'am. Kali-survey lang. Mayor sa Davao City. Nakakakuan ka. Bishop, Tatay Digong, Nograles. Duterte. Thank you. Shout out din sa may Tugbok, Laundry Shop. Tayo doon. Tingnan natin kung may tao pa tayo dito. Meron pa dun sa unahan, no? May mga dito sa kanilang mga tindahan dito. Develop na kasi dito sa may Tugbok. Quarry tayo. At dito tayo mag-survey lang tayo dito. Tingnan natin dito kung meron tayong makuha. Sir, okay lang, sir? Survey lang, Mayor sa Davao City. Napili, sir? Bishop, Carlo, Tatay Digong. Survey lang, okay lang? Sige. Alanganin pa siya, sige. Ito tayo. Andiyan, no? So may mga tindahan pa dito. Dito tayo. Sir, okay lang, sir? Kali-survey lang, sir. Mayor sa Davao City. Napilian na? Bishop, Tatay, Carlo. Ha? Mayor. Duterte. Tatay Digong. Yan. Okay, sige, sir. Ngayon, good to. Tayo. Taas tayo. Ayan. Mahaba-haba ito natin. Pagkakali-survey. Kasi, Vice Mayor. Mayor ng Davao City. Bishop, Tatay Digong, Carlo, Nograles. Nagawa lang natin ito para makapagkali-survey tayo. Makuha natin yung opinion ng ating mga kababayan dito sa may Tugbok. Maganda sana hapon. Medyo malamig ang panahon. Ngayon kay tanghali na tayo. Baka kasi magulan mamayang hapon. Kaya dito tayo ngayon. Survey tayo dito. Sir, okay lang. Sir, okay lang, sir? Kasi survey lang, Mayor sa Davao City. Ha? Mayor. Survey lang. Bishop, Tatay Digong, Carlo. Digong, Tatay Digong. Thank you. Yan, survey lang, sir, ha? Ito tayo. Medyo, tanghali na tayo. Pero tuloy pa rin yung survey. Ito tayo, sir. Okay lang, sir? Survey lang. Dili mga butante na. Thank you. Alanganin pa. Ito tayo. Hanap tayo dito ng mga botante. Hapon sana. Hello, ma'am. Okay lang, ma'am. Kali-survey lang. Mayor sa Davao City. Karong Mayo ni. Bishop, Tatay Digong. Undecided pa, kuya. Undecided. Okay lang. Undecided, oh. Nasa ako magkuhan. Undecided lang, kuya. Thank you. Ayan, dito tayo. Ma'am, okay lang, ma'am. Kali-survey lang. Mayor sa Davao City. Bishop, Tatay Digong, Carlo. Pa lang. Survey lang. Okay lang? Bili ko, sir. Undecided pa. Alanganin si ma'am. Sige, undecided. Okay lang, ma'am.
Thank you. Ito tayo. Survey lang. Dito sa may... Ma'am, okay lang. Ma'am, survey lang. Mayor sa Davao City. Butante ka? Dili. Thank you. Ito tayo. Hello, ma'am. Okay lang, ma'am. Kali survey lang. Mayor sa Davao City. Karong Mayo, Bishop, Tatay Digong, Carlo. Tatay. Tatay, butante mo, no? Tatay. Survey lang. Ikaw, ma'am. Tatay gapon. Shoutout dari sa may... Kuwari ni ma'am, kuwari, no? Tugbok. Oh. Sir, nakapili na ka, Mayor sa Davao. Ayo. Si Bishop, Tatay Digong, Nograles. Tatay. Tatay Digong kay... Sa ako na. Thank you. Tatay na rin yun. Sige, sir. Kali survey lang, Mayor sa Davao City. Bishop, Tatay, Carlo. Ano mo vlog ano dahil? Tatay. Survey lang. Ma'am, ikaw, ma'am. Tatay lang yun. Kasi makabuto ka. Dili. Ay, dili mong ka. Ako pamilya. Lagi, di man ka makabuto. Sige lang, ha? Thank you, tatay ka. Ako pa digong sir. Oh, sige, digong si Busing. Okay, thank you. Ito tayo. Tay. Survey lang ko, ha? Salamat. Ito tayo. Ha, tayo dito. Dito pa rin tayo sa may Tugbok. Ayan. Ito tayo. Hello. Ma'am, good morning. Okay lang, ma'am. May udto tayo. Okay lang, kali survey lang eh. Mayor sa Davao City. Karong Mayo, Bishop, Tatay Digong, Nograles. Bye. Tatay Digong. Alam, bugnawa doon yung hangin eh. Ma'am, okay lang, ma'am. Survey lang, ma'am. Di sa may Tugbok. Karong Mayo sa Mayo, Bishop, Tatay Digong, Nograles. Survey lang. Tatay Digong ko ha. Tatay Digong. Okay, thank you. Digong yun ko. Okay, Tatay Digong. Madailain tatay diha. Nasulat na. Thank you, ha. Nungod do. Okay, tanghali na tayo. Sir, okay na, sir. Naman si Busing. Sir, kali survey lang ni Mayor sa Davao City. Bishop, o Tatay Digong, Carlo. Tatay Digong si Busing. Yan, thank you. Ayan, tuloy tayo dito. Medyo ano na. Ito, pwede ba dito? Okay lang ba ni? Okay lang siguro ni. Ma'am, okay lang, ma'am. May ngudto, ma'am. Okay lang. Kali survey lang ko, ma'am, sa Mayor sa Davao City. Karong Mayo, Bishop, Tatay Digong, Carlo, Nograles. 230. 230 ka, ma'am. Survey lang. 230 pa rin si Mami. Kami. 230. Shoutout din sa may Tugbok. Salamat. Survey lang. Thank you. Tayo hardware dito sa may Tugbok. 230. Tatay Digong. Yan, ito tayo. Ayan, may mga palengke pa dito. May mga pwede pa natin survey. Ayan o. Mi, okay lang, Mi. Ay, okay ka. Mayor sa Davao City. Nakali survey lang niya. Bishop, Tatay Digong, Nograles. Nanong anak mana. Mayor. Kani si Nograles di Mayor mana. Ako kani sa Disa na sana. Oh, ikaw, nakapili na ka. Asa man mo? Wala pa to. Undecided pa. Undecided si Mami. Wala pa. Mi. Survey lang ni Mi sa Tugbok. Kali survey lang ko sa Tugbok. Mayor. Wala sa amin. Undecided ah. Uy. Undecided. Thank you. Wala pa. Okay lang. Ayan. May aso. Baka makagat tayo. Sir, okay lang, sir? Wala ka ng mayor. Survey lang. Ikaw, ma'am. Survey lang, ma'am, mayor. Sa Davao City, na si Bishop, Tatay Digong, Nograles. Tatay Digong. Thank you. Survey lang. Ikaw, sir, makakuha ka? Nakapili na ka? Hindi na, nagbutar. Ha? Hindi na, nagbutar. Sama siya, si Oh, sikat. Bishop, Tatay, o Nograles. Digong, Tatay Digong. Survey. Thank you, ha. Dito tayo. Okay, may nguddo. Survey. Survey, Mayor sa Davao City. Bishop, Tatay Digong, Carlo. Digong si Busing. Survey lang. Ikaw, sir. Nakabuto na ka? Tungo ako. Digong. Digong matatanan. Survey. Ikaw, boss. Survey lang, boss. Doon sa may shop, doon sa may motor shop. Sa Tugbok. Tatay Digong. Survey lang. Ma'am, ikaw, ma'am. Okay lang. Survey lang. Tatay Digong. Hindi butante boss. Survey lang. Okay, hindi butante. Di ka butante? Ito lang i-cancel lang na to. Ikaw, boss. Digong. Butante?
Ah, wala. Ako nang gikuan. Cancel ako timo. Dili makabutante no. Okay, thank you, thank you. Sorry lang. Okay, digong. Salamat ha. Dapat paligid dito. Ayan. Ito tayo. Attorney Russell Susubrado, former councilor. Hello. Hello ma'am. Okay lang ma'am. Kali survey lang ma'am. Mayor sa Davao City. Okay lang. Bishop, Tatay Digong, Carlo. Sir. Wala, survey lang. Dito sa may tugbok. Mayor. Dabaw. Ha? Wala mo tayo lang na ilang Dabaw. Taga-Dabaw kita. Tatay. Oo. Tatay Digong si Busing. Ako na naman tatay. Thank you. Undecided po si ma'am. Ito tayo. Okay. Okay, dito tayo. Hello. Okay. Ngayon do, okay lang ma'am. Kalisorbe lang. Mayor sa Davao City. Bishop, Tatay Digong, Carlo. Siyempre, Tatay Digong. Ikaw sir. Digong. Ikaw sir. Duterte. Sorbe lang sila, sorbe. Sa dua. Dulo. Thank you. Sorbe lang. Napamilya mo. Butante. Makabuto na. Oo. Duterte. Tumong isa, Duterte. Duterte. Ah, wala man siya. Asa daw ka mo to? Duterte siya. Duterte na, oy. Sige. Ay, gwapo na yung makita na to. Kaya para pier ba? Dala. Sorbe lang. Ma'am, ikaw. Duterte, Tatay Digong. Okay, thank you. Shout out sa may Kuwari man Kuwari, no? Thank you. Tugbok. Ako dito. Thank you. Ah, dito. May mga prutas dito, gulay. Yan natin dito. Bigasan dito. Dito tayo. Pasok tayo dito. At least nandito na tayo. Kapag kali-survey tayo dito. Dito sa may... Hello, ma'am. Okay lang, ma'am. Kali-survey lang. Mayor sa Davao City. Natay Uli Duterte. Bishop, Tatay Digong, Carlo. Basta kay Duterte ni. Hoy, tatay ka. Sige, Tatay Digong. Ayan. Ito tayo, si Busing. Boss, okay lang, boss? Ah, di ba? Dili makabuto na ka, dili pa. Oh, si kuan Mayor sa Davao City. Bishop, Tatay Digong, Nograles. Basta Duterte ni. Ha? Duterte. Wala mikla. Basta Duterte ni. Thank you. Sorry lang ha. Sir, ikaw sir, butante na ka? Makabuto ka? Ah, dili pa. Sige, thank you. Ito tayo. Di. Ah. Sige, thank you. Ayan. Wala tayong mana dito. Tingnan natin yung oras natin, Bi. Kung meron tayong oras. Tingnan natin. Meron pa tayong kunti. Hello, ma'am. Okay lang, ma'am. Survey lang, Mayor sa Davao City. Okay lang. Tatay Bishop, Tatay Digong, Carlo. Tatay Digong. Sa Kuwari. Thank you. Mahuli ko kung buwan. Taklob. Okay, ma'am. Thank you, ha. Survey lang. Ma'am, okay lang, ma'am. Survey lang, ma'am. Mayor sa Davao City. Kasi nakapili na kami. Bishop, Tatay Digong, Carlo. Nograles. Nanay na, si Nay. Maghatag mo? Dili, ganang kuwan. Pili ka. Survey lang. Ah, O, Mayor sa Davao City. Bishop, Tatay Digong, Carlo. okay na. Ah, oh. Bungol-bungol na siya. Sige. Tatay Digong. Ha? Duterte, oh. Duterte. Okay na. Ha? Pauban. Isa lang. Mayor. Thank you, me. Ma'am. Okay na. Salamat. Tayo. Uy. Kuwari ito. Mga malaking mga ano, truck. Sir, okay lang, sir. Mayor sa Davao City. Kali-survey lang. Bishop, Tatay Digong, Carlo. Hindi ako sinarita. Ah, di ka makakabuto. Tingin. Ito tayo. Ayan. Tagalog, taga Manila pa siguro yun. Tay, okay lang, tay. Kali-survey lang ni. Sa Tugbok, Kuwari. Sobre. Oh, Bishop, Tatay Digong, Carlo. Mayor. Ate, digong. Tatay Digong. Survey lang. Thank you. Piso na, Ha? piso na. Dili. Sorry. Piso na. Survey lang, ha. Ito tayo. Tingnan natin dito. Okay lang, guys. Survey lang. Ah, di, butante. Butante, guys. Butante. Mayor sa Davao City. Bishop, Tatay Digong, Carlo. Asa na sila. Ah, isa lang man. Tanganin pa. Butante ka, guys. Ah, dili man. Okay, so thank you. Ayun, Nograles. Shout out. Nograles. Kaya, kala ni siya. Survey lang niya. Thank you. Survey lang. Thank you. Oops. Thank you. Ayan. Survey tayo. May kanson. Nograles. Koy. Nagtaon sila. Survey naman tayo. Koy, survey lang, koy. Ha? Okay lang, koy. Mayor sa Davao City. Bishop, Tatay, Nograles. Tatay Digong to. Tatay Digong. Survey lang. Thank you. Sir, ikaw, sir.
Survey lang. Tatay, di ko. Tatay Digong. Survey lang niya. Butante man mo, no? Thank you. Ito tayo kay Mami B. Pwede ba kani? Tatay, di ko ka. Basta makauli na. Oh, thank you. Survey lang. Mi, okay lang, Mi. Survey lang niya, ha? Duterte. Mami sa Davao City. Duterte. Ah, Duterte, oh. Duterte si Mami, oh. Pagay kumta. Okay. Hindi ka kakuha tingali ni Gamara, kakuha din Nograles. Oh, wala pa yung Nograles dre. Oh, wala pa siya. Wala. Purok. Si Bishop, wala pa pud. Awang dali sa among purok. Tatay man ko na dre. Tatay din yung dre. Oh, Duterte. Nganda ka, Nograles ka? Dili na survey lang ko, ha. Duterte na purok. Oh, kali survey lang ni, ha. Thank you. Si Duterte. natin, sorbe. Survey lang. Lagi ito yung nagtao dyan ko, ano? Nograles na niyo. Ako kasi, anak ko, survey lang niya ako, busana ko sa ila. Thank you. Survey lang. Makakakita Nograles dire. Lagi. Thank you. Salamat, boss, ha. Shoutout sa Coca-Cola. Coke Zero, mo itong ginayon ng tatay. Oh, Coke Zero. Oo. Coke, ang nagkakwarto. Gusto kong Coke Zero rin ba? No? Mahiyahan konsumo. Kay Murag siya ang kwan. Siya ang model ron. Coke Zero. Coke Zero. Thank you. Ito tayo. Uy, wala na dere. Okay. Wala na. Ito. Okay, ito na lang siguro. Wala na dito. Paano ito? Malayo na. Tayo. Tingnan natin dito. Okay lang. Sir, okay lang, sir. Wala tao dito. Last na ni. Wala siya. Kanang survey lang. Mayor sa Davao City. Bishop, Tatay Digong, Carlo, Nograles. Di, taga-daro. Damo din sur po. Davao City, okay lang. Bari na ko. Kami anak dito. Ikaw. Oh, kuan mo, PDP, Laban o Alyansa, asaman mo? Pipi. Team Marcos, Team Duterte. Team 30 Team ta. Duterte, no? Kaya dili mo makabutog mayor dere. Oh. Okay, thank Ay, you. mauna ni atuang kuan. Pero kung papiliun mo, taga Davao del Sur at taga asa mo? Dilsor. Oo, Kini. kari mo, tatay. Tatay. Kaya taga Kalinan, mami sa una. Sige, thank you ah. Shout out. Sige, thank you. Yan, dito tayo. At saka ito na lang siguro yung ano natin. Wala nang ano, tao. Kaya survey. Ma'am, okay lang. Hindi, magka-survey na tayo dito. Ayan, dito meron pa. Sir, okay na sir. Kaya survey lang, Mayor sa Davao City. Yes, Tugbok. Bishop, Tatay, Nograles. Kami. Tatay Digong. Yan, wala naman tao. Dito tayo. Ma'am, survey lang ma'am. Mayor sa Davao City. Bishop, Tatay, Carlo. Duterte si ma'am. Thank you. Dili mo Duterte magibutang. Survey. Duterte daw. Duterte. Duterte. Oo. Dada. Ah. Duterte. Thank you. Ma'am, naanaman ko dire. Wala na tao dito. Survey lang ko mga. Okay lang ma'am. Mayor sa Davao City. Isa may Tugbok. Bishop. Tatay Digong. Nograles. Ma'am. Tatay Digong. Survey lang mo. Tatay Digong. Yan. Survey lang mama. Nguddo. Survey lang. Mayor. Digong. Tatay Digong. Ikaw may. Digong. Sige, may nguddo. Yan. Thank you. Survey lang ha. Ulit Ricardo Nograles da. Oh, hindi. Kasi isog din si tatay man nila dre. Tatay man ba sa kwari? Pare no tatay no. Tatay puro wala si kuan gani si Kubos wala pud. Nograles wala. Grabe nagkalinan. Thank you. Salamat. Butante ka ma'am. Si asama ni ma'am Mayor. Si Tatay Digong. Tatay Digong. Tatay Digong pa rin. Thank you. May nguddo. Salamat. Salamat miya. Okay, wala na tao diri kayo. Thank you. Tumuloy ato. Thank you. Ayan, ito na lang. Dito na lang tayo. Ito na yung ano natin. Sir. Dito na. Tapos na yung kalisorbe natin dito sa may Quarry Crossing Tugbok. Ayan. Carlo Nograles. Wala. Hindi siya nakakuha. Tatay Digong 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 81. 81 to kay Tatay Digong. Ayan. Ito kay Bishop, wala pa rin. Ito may decided tayo, 5. Ayan. May 86 katao tayo dito. Ayan. Tanghali na tayo. Thank you. Sama sila. Thank you. Oh, thank you. Thank you tayo. Wala na. Medyo tanghali na. Yan. Shoutout pala dito. Ngayon tayo. Kami survey sa may Crossing Quarry Tugbok. 86 katao. Ito si Nograles.
Wala, hindi nakakuha. Ito kay Tatay Digong, 81 katao, 94%. Ito kay Bishop Rod Cubos. Wala, hindi nakakuha. Undecided, 5, 5.8%. Ito yung resulta natin.